Patia, Lua, Tochaba. Hey, hallelujah, hey, hallelujah. Follow your vasi olima alanga isiona oe ua mafua yolo malosi aole atua fama oni fatalofa so seisi mafai ya elele masina ata fa popo ya masiva loa ela boi pe eso ile fale yo vasi olima alanga isiona malosi aole atua amaoni fatalofa so seisi maya yeleleleli masina tata fa popo yai masina sivaloa maela ngamai ale aleluya oh ale aleluya oh ale aleluya oh ale aleluya.
afi, praise the Lord. Have a lau taulanga pati ile atua. Amene, amele abatua isa walanga ya tama. Amen. Tele alanga tuai ile atua ile ne afi. Praise the Lord. To avela ia lau taulanga pati lo watua. Amen. Pa ia ole atua ile ne afi fata lofa. Lo ainga mai persepa se ia o atu tiperia so ave ile taulanga pati le ne ya fiafi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Fata lofa ya te oe le suafa lo loto la utele mawalunga le atua watato wo mai foi le ne ya fiafi. Fa wino sauninga le malo le atua ne ya fiafi. Fa fetai le atua lo na lofa malona ngalele. Olana taita inga olana puipuinga. Mai lava le tai au le ne watato wo mai le afiafi. Hemele fatele ai lau taulanga pati le atua. Wa waisa ilu talu. Tato te toi o mai le ne afiafi. Tato tele ilo le 5 minute. Tato tele ilo le maatui le maangao le maafalabe au. Ia i fai tauli. Hawaina ia au mai o le ne afiafi. O lau atua ma lo atua. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Olavi inga ya faile mataulanga. Hallelujah. Tato pepe se ne ya fiafi. Leta ufaton wina o ya fiafi. Olavi inga ya faile mataulanga.
Pese mame faili. Hallelujah, hallelujah. Pese tasia.
So pesa yale na yafi yafi. Wasili sili amen. Hallelujah. Oli aylo silver fonga mana yelo tuale na yafi yafi. So that's a young la fall in the day of Yafi. Oh, silly, silly, oh, that's what. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Sato tope pese fatasi ai ne yafi yafi. Oh silly silly oh tama. Oh, silly, Pese silly. tasi ai ne yafi yafi lo watiwa. Watiwa mata ne yafi yafi. Hallelujah hallelujah. Glory, glory.
pese ai. E tatau ia te oe. E tatau ia te oe. Afua mai ia te oe. Toe hoi ia te oe. Pese mai ai. Mi ia oe lo mato watua whaatai te lea ili nei vaenga o le porokala me lau whanau. O lau vi inga lea, ele lilo ele lano, ele whiau au tae, se mea mato tumu whaia lo mato watua, tangata malona loto i a te ewa e sila fia mea uma. O moli la palapa o malo o lo lava lea vi inga lo mato watua, au wae te tau i a te oe le vi inga. Mato watu le nei tulale li ie. Hallelujah. Mo mato loto whaftai mo mato wala aure nei afiafi. Fatasi mai a molo ainga. Wai fois tangata ele o mawhaina a waile nei afiafi. Tapua ilo na fale. Ia ilo wanga le lei o mato wainga o maua i mai. Mato walau iai lau wha malolonga lea se mana onga i tangata lama ili nei afiafi. Tuina atu i luma o la wafi o lo mato atua ma le nganga wha maura. Mato te mo mia oile nei a whewhle alu o lau tala le leia Samoa ma so staff o le lalolangi. Hallelujah. Alanga ina ilo manu malo alu ma le afi. Alu ma le mana manu alia ngalu e ngale o lo le anga. Afe mai manu fatasi malau whanau. Tatou malau wafi o le tapua inga. Mi ia la o fiolo mato tua famlia penga se fa ilangi fai ona mato mafuta ile nei afiafi ona o Yesu. And everybody says Amen. I will party bi ia le tua. Ia fatalo fa selima yo tafa. Hallelujah fai ei sautala fai ei sau fa malosi fa manai lo fa team praise God. Hallelujah. Bi ia le li. Hallelujah. Ya wanga ya tul team to have a party montato team faftai ia leli famlia le tua ya te utu multaleni hallelujah ya tupu tele le hallelujah le taleni ya te utu mo to leo famlia le tua praise God hallelujah ya ngata foi le tato e kalisi sul manga ya le orga ko kalisi ali eu fa pala iro leo solea selemana yo pese ai ai husu fua fo ele a oka praise God ia leli malo ut fa pala i lo leo mi ia leli praise God o wala le tato ti osi taulanga mo tato fai taulanga i le atua mi ia leli pe no fatu e pel power a pel power ma pel on me fai amen amen e fo lau ki kala salu fa a mokusi wa ia i wo pe fo lo tapua amen. Ai esele manai o lo sau e whaonga lo tangata o mea uma o i to tonu ia te oe. Wha manu o ili suafo i o valo tatu. Abele pati evi ia lea tua. Pati. God is good. All the time. Ia lea li. Aua e te whatamala. Ia aua fo i te whaina helo pe o talalo o matua ka whaina helo ki le kamale. Aua e te whaina helo i lo leo tango e teu le lo leo. Hallelujah le fa pe o le fulu ngutu ma fulu ni fo mana ia le leo ioi ti alu ha o ia pe o wa to fa lo ha so le ko inga ga ma lo ale o fiu ali ni ia le to ti alu ha ia fai ma lo tu mahana ni ia le usul pese fa al tait e lo ta mai fa aftai ioi mana ia le o lo to ana elanga tele ile ato le na o lo to tele na ato la na o lo to
ia wa ula tu e sa wa via le nei tu aso fatalofa le kalesia iona ona o mama tum tina ma tu la ufinga luenga le tu le ngata ile so se ministry fatalofa ia te uto wa onga sa avel pati bi ia le fatalofa fo ia te uto hallelujah glory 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 le auto lo bo bi ia le fatalofa fo I te akono ma o hallelujah le sunga le suite tai hallelujah sunga I fai au Iolo o to tele tato aingo to se praise God. Di ia le ona o ia iniso to tongia anga leile tua fa manu ya tu le anga ya tu o. Pata ibawa anga isala fai tu mo favor pe on tato loa o le ofisa wa onga. Hallelujah ia. Pol kalame uma ele fa intu uai bi ia le al mo mia lau tatalo. Hallelujah mana tu ai le so ona le suma fo ia. Praise God ia. Le to ingo tau malosi vi ale le tau mate atu for le company na ale ki wholesale praise God vi ale tua ia lo stato uso le talo I Jamie umalanga le o I te e loke le pau loke me ia e faftai I le atua ia o amana ia hallelujah jato we le atua Yam ave tato inistu langa sunga foi ile hallelujah pule aonga ia vi ele atua o lo I fontanga o lo iai man fatua ia vi ele ali anga le atua mo o fa lo mai man tu o to talo anga le atu le atua ia moni o to manatu le fa foi ele fono o la spol kala me mana tua o to man tu fo le tamai a te frutina ia niva vi ele ali praise God pa fa ia moni o lo anga ia to niva fa mai Hallelujah no sionalo ia vi ia leli anga le atua el fa malolonga pe amo mai aniva mato se mana tua oe hallelujah mal fa malolonga le atua taefu ia vi ia leli mato tua oe ma mato for sio tato tina hallelujah it's tonu o praise God oi fo mele ele no ule o fatuwa ia talofa pe amo mai ia fiafi tato tina ia toa Famnu ya tu le tua ya te ol tina ye le anga le ole tua fatalo fatu penga te failangi hallelujah so stuff of fai ona o tu ai el sambalia keriso mal nei pol kalame mal nei maftanga famnu ya tu le tua ya te oilo wainga ye le anga le mal pa ye le tua praise God fatalo fatu tato tama abel pati mo ati mal tamai bishop hallelujah Elia e Sarah vi ele tota lo tama vi ele to faftai lo talo ia faftai fo I yo faiva lo filimo lo manto mai le ekalesia langona lava le matango fio le li hallelujah lo ia te oil tama vi ele li manto oil nei tuaso anga le atu le tu el faunga anga le tu tapena to emul soundinga ile aso atayao anga le atu le tu amo oil tama vi ele li abel pati vi ele tu Ia fatalo wat foi ma au folo fatu ile au na le tua ia lumana I matautia hallelujah mal faltua ia asenati au mo mai ia matauti o folo fatu mo lausunga hallelujah mal faltua mal ekalesia malosi hallelujah I ota hu praise God angle fo leuso ia preta hallelujah le global kingdom hallelujah fa mon ia tu le tua ia te o leuso au ona a o ia nei a fiafi vi ia le li fa moni atu fo ia te o mal faltua hallelujah mal ekalesia man to fo to ina ia fereti ia vi ia le li ia ile anga le o le atu mal pa ia le atu anga le fo I tono samonei hallelujah yo tato ainga lotu mai blauli hallelujah le tino le lofa tu noa hallelujah salai moa mai tele uta talofa to ina ia vi ia le ali anga le ia tu le tua mo lau sunga to ina anga le fo I praise God elo mo tonu po hallelujah pe uma le anga ia tu sakaio I tutuila ia manuia lau fainga la unga le tutuila praise God ia le anga le o le tua ai ngata fo ile malanga sio tatu to ma le wai America ile terminate hallelujah ta pena ai mo fa ia manuia lau fa mantunga ta ia ta ma le wo tu mo mantu atu anga le atu le tua ia te oi talofa anga le atu fo I le tua ia sakaio male anga ia tu tutuila America Samoa
au ale sauninga i le aso ata iau. Mi ia le li ia whamanuia le atua le ngata whaileo au na le atua Australia. Alo fatele atu va e mo oe male ekalesia le ngata whaileo o le auso. Praise God. Ia vi ia lo tatou tamai le nei vaenga o le aso. Avel pati e vi ia le atua. Ia o te loa o ieli. Anga le lei o le atua le ingoa le tatou whaila unga tau malosi. Tau malosi. Isole. Ia le ingoa le ka malo a. Ta malo whaila utusi. O tau malosi runga ino matai. Sau mai whale alupo. Praise God. Ia le li. Ia. E fiu lai tau malosi. E langa lai no foi tawhale fiu. Hello? E fiu. Langa lai ele fiu. E ke fiu e uma ia. Oe koso mai oi lalo. Ia angale leile atua. Ma ia malosi pel taua o taua I tau malosi. God is good. All the time. Toe anga I mai ana leilai le upua le atua. Praise God. Via le ali. Sa tato iei le fe aua le atua. Ma le upua le atua. Mo le ainga o le fatu atua. Hallelujah. Ia sa uia san. Tai, avel pati. Tai. Praise God, praise Him. Oh, le saula utama fale lupo le, makua koa o ka le. Makua koa o ka fale lupo le ai. Praise God. Ia le li. Ia malo lava, tai lava ile ila usunga le. Atama ti akono. Anga leile ali ia tatou to ia ile fe aulen tatou ia na leila pa me si swinga le ia praise God hallelujah tatou no fum tatou va ia tua ile tua sa tatou ia na leila ile mata o pesulima o le tusia a kenese praise God sa tatou au mai ai le fe au o le mea e te fai o le mea leanga e te fai e toi uatu ia te oi o mea leanga e te fofowina ma e fa apolo kalamea e toi tuia ia lo mata hallelujah me uma lava tatou te faia e le tusa ai ma le finangalo ma le tala le leia lo tatou matai oile langi ala ia Yesu Keriso e fai ma va atuia ia te oe fai ma mea e fa le tonu wailo olanga na le faile o le langi ma le ola e fa vavaumo oe ia ai fai le paafi mo oe mo a uma I tatou uma pe afai le anga me fuafua I o tatou loto tatou te fuafuaina ai lista ngata amene amene o te mo mia le ekalesia ata e mo mia le ekalesia fai mea le lei e mo mia le ekalesia ui le lau tango e tuu oe le fe au ale ana leila ai la le me wa te ua mai ana nei hallelujah ele tu au nofo ilumai o te ile ufa maita ma toi la unga le mele toi fais fa malo si le mele lango nae e lunga inavi ia le atua le asa tato fai tau wale fai upu le sfurtolu hallelujah ona fetalai mai lea o ia ona fetalai mai lea o ia ia Abrahamo ia e loa e au mau lau whanau I le nuu ese e nofo polonga foi I latou ia te I latou e fatinga ina foi I latou I latou o tausanga ia e faselau o le nuu foi I latou te no nofo ai o te fasalaina muli ane latou te o mai ai male o atele avel pati ile atua ale o le lei mai lau fa longa fa pete mana e fai tau watu si mai le olo wa au o sole sole vat kamalo ali o ali kiri o te fe alwa ya ali ki pe fai tau tus pa ya te ua talo le mai io praise God ale la te fai tau watu ona fetalai mai lea o ia Abrahamo ia e loa le lei e au mau lau fa nau le nu ese e nofo polonga foi I latou ia te I latou e fatinga ina foi I latou ia I latou o tausanga ia e faselau o le nu foi latou te nofo polonga ai o te faasalaina muli ane
La tau te o mai male o a tele. Tele taimi e whai e la unga ia le au whai ngā ruenga. Ele i lewa fo ina na la unga tu fo ia mai awa i tu si a lea. Praise God, i to tele fo ila tu sa la unga i fo. Ele lei lea tua. Mai la fa me ia fa pe me langa i Abel pati mo tina sa te ua farsa ta te tel farsa ia leli ia no fa to le taimi o te sauai va ve out i tasi hallelujah o le aso sa o lo loto fa taima lo loto fa manu i le atua ina ia fa manu ia le atua ia te auto me ne ko ke fa ia le leima ia makango fie te unga tangata ia sau hallelujah ma me le le te wel fale o le atua o tele o sauta watu ate o le o te tatalo mo oi. A o le atua le na te whaama I te ai lo loto. Le ngā luenga le nganga pa ia what Holy Spirit move in your heart. Hallelujah. E te la ngona ai. Hallelujah. O lau ngā luenga le whai. E le la ititi, e le ititi luma o le atua. O le ale ngā luenga e te whaia. Hallelujah. Le salunga o le falsa. Hallelujah. Abel pati mo tina sa fai ngā luenga. Whaftai arise and shine. Ioi ese. E loto te tele a tatou tina li. Ni ia le ali. Praise God. Po le ale ngā luenga e te whaia. Aua e te whaito mumu. Ia e loa ma ia e mautinoa. So se ngā luenga e te whaia mo le atua. E le iti lo taui. E taui o e le atua I le taui tele. Amene. E mawai atu oe, mawai atu I tatou. Ai a ngai mai a tatou whanau. O le tino o le ekalesia, ma le malosi o le ekalesia. O I latou e whaaua wina. Le polo kalame a le atua vi ia le li. E le lei le atua. I taimi uma. Praise God. Vi ia le li o te manatua ati na ape a usau tina I so staimi o te saua il farsa. Hallelujah. A mua o baba ai mai tape nanga. Vi ia le li I whata mafa o tai tele. Vi ia le li la o le atua na tsila fia. Ia tupulo tau lo tau tele. Tupulo tau fia fia. Tupulo tau fai mea le lei. Hallelujah. A e loa. Praise God. Ele nofo lo loto ori malo loto fia fia o ame te ngalue ai e whaamanuia le atua ia te oi. Hallelujah. O mea uma tātou te whaia, tātou te le ova ai atua le a tātou te au na iai. Tātou te le oilo atua le ke riso lea, tātou te vivi iai. Hallelujah. Aua tātou whaia mea uma I le whatua tua. Praise God. O le mena e sei tātou ma moselemi. Ngā leo ai kakalo e lo malama e la kukalo. Hallelujah. A o oe. Ua wha oa ina oe. Whata mao a ina oe. The wealth of God. Hallelujah. Ina our heart. Tātou te langona whatasi aile le lei o le atua. O lewa no nofo e sawa mai apa o la e o te nofo ia sunga su te o la te nofo ai lunga ai a mai ala fi au la te nofo a mata tano istemi o te letal no ai le su te hallelujah nofo ale praise God ai alu loto ile fe au ona le tala fai mai e no nofo lau whanau ia e loa e no nofo lau whanau ile nu eso le fe au la male au ngore fe au hallelujah Whaatanga e le atua le isi tangata e sau. Hallelujah. Whati ngai a te oi. E tofo lo wolanga tapua I le atua. Po se o langa malosi. Hallelujah. E tā pena e le atua le isi tangata e sau. Hallelujah. E whasawa I a te oi I ona manatu ma ona winga mana amio. O ana whamatalanga. Hallelujah, o le whainga. Hallelujah, o lana tautala ia te oi lea taimi ma lea taimi. O mawha a esele. O whea se mela wa amai foi. Wa amai e lea tua. Hallelujah, whamai amai whanau. E toi whamai lea tua. Ia e iloa
e no nofo lau whanau Abrahamo. E ke saua o ia. A o lau whanau e matuato o tele lau. O lau taui e matuato o tele. O au o lau talita. O lau taui e matuato o tele lau. Na o soa mai lore whaupunga lea. Telo ai whalongolongo iai ese. Ai whalongo mai e tau fitu tu wane lau wa ai. Ma tu wane o ulangona anga ile upua lea tua tau fi mai. Ele iai se atali. Ele ai se tangata. Na wana au na le ano no ai au na fafine. Au na tane, aole mana onga o Abrahamo. Ia whanau mai se tangata, whai mona suri o lona tino. Leana whai Abrahamo len tato e ana leila. Tau pa suma lima ala whai upua tolu man whai upue. E lua tolu wha. E whai atua i Abrahamo. Praise God. Hallelujah. Ele leile atua. Taimi uma. E lai tilo I se whanau. A lea wa maile fe awale atua ia e loa o lau whanau e no nofo I le nu ese. O e kau maua mai o e kalesia. O e tau maia e kalesia le fe awale atua. Mo le atali ma le afafine o le atua. E train e le atua. Hallelujah. Ina ia iei le malo si lilo fa le anganga. Ina ia iailo na malosi e alofa ai, e ono sai ai, e whapale pale ai, o ati ngā, o awha ingata, e train o oe le atua. A lele manu lele ai to, na alule ilu ngā whaatu ilu ngā malana tolo ai. Alule ati ia ilu ngā le vani moni mo le tolo ai. Amene. Ai, ia makaulia la ai ki mangu e lopofe. Ai sau whaatalitali atu e whapenana train le whanau au. Ale manu lele le aeto. Na sau le whaatalitali atu ilalo ai whelelei solo. O whea me alu iai. Alo? Ai a kui oi. Na aeto. He, lea, ta apa au na tua ilo. Wala wanga. Ta apa au na tua ea. O ama ioe. Train whapena. Lo tilo ma o va ai au mai fe au mana fai loia te oi e ame oe le atua e fatanga ele atua le istangata e fatanga ele atua haleluya le istangata e fatinga oi e sasa oi e fai ia te oi e fasa wa ia te oi fatanga ele atua ale fo ele atua ia e loa e no nofo lau whanau le nu ese ahon sole. I do not know what you say, Father God. Kaya lai malama le mea, akifa me, nofo, elai se whanau. Hallelujah. E nofo lau whanau I le nu ese, whalongo oi le me ave oi le atua, it's rain mai ai, o oi o le atali I ma le afafine o le atua. Ina ea e ui mai fita, e ui mai whaingata, whai mai le tala na tus paia. Hallelujah. O le nu fo I la tau te whapolonga. Wai pai e le ngaka inga ave no fo nu e se e whapolonga. E whapolonga ke fiu e wawha e ku ia mio. Leka ko wa ai ai. A mio laulangi. Ke roka malo leo makiu. Ke roka malo leo makiu. O lau ngale na whai. Le wa ui atua isi. O lau ngale na whai whamai. Ke ia le ua ngalo whako. Ta malo leo matiu. O le tangata na amai e le atua I lau e kalesia. Male mako loko. E sau e whaki ngā mako. E sau e whai yanga kalaleanga ia mako. E sau e whai upuleanga. E sau e wha amisa ia mako. E leo tau leo langa matiu. Ai le isau se loko. Hallelujah. Leia I le fe au le whapea mai. Hallelujah. La tau te whati ngā ia te la whapolonga I la tau. Hallelujah. Ai o te whasala. Langa mana onga leo le atua. E ala na whati ngā. Ai wa ai peilo o langa matanga o fie. E wa ai peilo o langa whapa iaina. E wa ai peilo o langa whale atua. E wa ai peilo o langa momosi e whau mai le langi. Hallelujah. E te tau na suia I le o langa o tangata. E te tau na whaima whamanu yanga I so se tasi. O e whai, pe o makiu, pe o matiu.
Nga fai kala lau tala le fa. Ora tamalo alea. Ora tamalo po ma mai ai. Le anga ole kanga faatanga ele atua. E fai kala I kongo le kalesia. E fa ki nga mai ya kia fa ki nga iska ko le kalesia o ai la ko uma. E fa penale o langa motiu. Aya. Liliu mai matiu. Ole kala le fa sala ia ile atua. Pe ora tala tu spaia. Ai o te fa sala. Ile nu le ai no fo polonga ai. Sa e polonga ya makiu. Le e anu makiu le langi. Le anga o le tangata na whaalongo I le upo le atua. Na whaalongo I le siufonga o le atua. Na ata mai, foi mai. E le lei le atua. Tato wa ia foi mai matua. Le ase mea na maua e matiu I lona o langa. Hallelujah o nofo faita o langa. Siva I o amea uma. I lona fale anga I mai le lotu. O se tangata sa o loto. O se tangata fia. O se tangata oli. Ele fa salala e ele kua. Amene. Le anga wa e polonga ina e polonga ai o tangata na polonga ai aya. Alale wa atu wa matulo na loto wa foi mai le ali. Wa foi mai e talia fia keriso. To e taimi o na olanga amelea. Hallelujah te vava ai matato tilo ai. Ele ke vai e fai ka olanga ko inga. E siva le toi ina. Hallelujah, avel pacevi ia le atua. A ole no la tau te no nofo ai. La tau te o ese male o atele. Nanga eke ongo sai. A fai ole fai mai. Hallelujah, no nofo la ufa na ule nu. Ese fa polonga ia te la tau. Ele fai ko fiele na polonga. E no nofo lau whanau, e whapolonga e tangata, loa inga, hallelujah, e matautia le atua, umana whapola ka lame le atua, le mea no nofo aila na whanau, hallelujah, matangata latou te whaiwhai upu, ma latou whaiwhai amio, latou tau mwhai ave ese, hallelujah, ke riso Yesu ma yo latou olanga, aya. Praise ka la latou te nofo a, male tal tonu no folonga le no ai kopito le tal no yetus pa ia le winga le na ave il fana wa apero amo le na o il fana wa is a Jakopo sfululu tamaiti hallelujah na matai ainga o itono ai kopito e fitus fulu tangata lo ainga e o ese mai kopito faita miliona kaukia wa vai ole me ile ainga o le atua e fana fanau e ulu ola koe malolosi pe le ngole ya tau malosi a to e malolosi te lona or te me fana na wai fafine hallelujah o fai po kalame al tangata al farao wana le loina Josefa hallelujah na tele iloa le ola tanga na saunia Josefa mo ai kupito a watonga fiti poto le tangata ia Israelu fa mai ata to fatamala liliu mai Israelu pelu kako fasioti itato. Hey, o mai. O ngula le poko e fa kosanga. O ka uma le kama kiki. E si se lo lunga kama o omi. Dale winga le pu o omi fasioti. Si se lo lunga le pepe o ola ki fa lo. E fiula mai ai va ya tul choi che vai a quartama o omi. Fasioti. Ke va ai oile atua la le afio ai ole atua. E o ia ngā luenga ma mea umaleta uma fai mai, hallelujah, le poto, le tino, le tangata. Ngā luenga whaasala mea le olole anga e ui mai ai. Ina ia e toi lalo ai, aia, a whawhine ia o whine ai kupito. Whamail tala whawhine ia, sole, ole kaimi piko I sili leanga malo losi. Malo losi ai tina ole no le o taimi fana na wai. E ali. Ole taimi sili lea ona malo losi ai fa fine ole no. E ke kango ko sa fa ka mai ke fa. E ko ia ko nga yo ala kango haia ia le failonga fangua. Io e maola, io e malo losi. Fasioti e pa wal me fasioti. Fai le me ke no mo faia. Io
Ile tato vai na sa wai mose. Amene. Poto le fine fa na wa ia le lilo na winga fa na wa fine tango fai siana tama ave tu ile. Ha ile ato ia ave fata fea ile vai vi ia le li e ame o le atua. Praise God. Hallelujah. E fai upu mai ele tangata. Ta pena ele atua leisi tangata. E fai upu ya oe. E fai tala ya te oe. Hallelujah. Praise po o a mailo o langa au ona ile atua sole. Sau makiua le ke malosia. Tele fo tangata fa pena o lato o langa tono tato e kalesia. Amen. Pe tau fa pena fa pe e sau ele o mautonu. Sau ele ele o manatu sau ngakele o malama po ha po iluma po ikua po ilunga po idalo abel pati evi ia le atua. God is good. Fatanga ele atua. Praise God. Ole nu fo ila tote no fo polonga ai. O te fasala e ala na fasala ele atua langa lai polonga ai nu. Lai te polonga ai te lor tangata le te polonga ai. Ale li liu mai lo wo langa talia Yesu fia ya Yesu hola fa kerisiano. E fasala le atua ia to. E fa in fasala le atua fa mai. Hallelujah ole nu e no polonga ai. Wa e polonga ile langa wa e polonga ile nga mi fa pena tatou tamaloa. Hallelujah tatou fa fine. La e oi lo to lua ia te oe, la e oi tamaloa ia te oe, la e oi fa fine ia te oe, fa pena fo i tatou fa na so se mea e oi ai. Ole mana onga ia e fo i mai ile ali. Ko mai tala to ina yo elu yo to sae yo to loto. Ai le o to o fo i mai ile ali. Manu o ye le taimi o ye le taimi o. God is good all the time. Ele leile atua I taimi uma fa mai ole no foi. E no foi la to te fa polonga. Ole winga ngat fa polonga. O me fa il tangata ia te oe. Ai te loa o ia e tali tonu. E fai oe ma fa manuanga I tangata ia. E fai oe, hallelujah, ma aulo I tangata ia. E manuia o la to loto. Fo I mai ile lia isa o oe. O le ala mai e tafe atu ia te oe. E fa manu o le ala ngar tala ale atua. Hallelujah. O le nu foi la touten la touten no foi. La tote fa polonga ia te oto. Ia polonga le kako ke polonga I winga manga kois kangaka. Hallelujah. A ia e fa tua o lo soifua ma lo langa fa pa ia ina fa ola ina fa kerisiano ina. E fa manuia ai tangata lai te lua tua oi. E fa manuia ai lo fale fa inga luenga. E fa manuia ai le mea lai te taalo ai. E fa manuia ai le ala o lo e fealo ai. So se mea tato te ai. O oe o le fa manuia o le tangata le. Ala wa fa tanga ele atu e fai upu ia te oi. E fa sawa ia te oi. E fai tala ia te oi. Praise God. O le polokalame le atua na a mata ai lona whanau. Lona nu e lei va aia pero amo I se whanau. Aia. A lele ua ta umai le ata. Ta umai mea umai o mai. O le nu foi o te whasalaina. Ia wai va aila. Ke le whasala le atua il tangata. Fai upu ia te oe. Fai tala ia te oe. Ai a oina o lato o ese. Lato te o ese male o a tele. O le ale oke le olo ungo sa. O le ono sa I ana mawhai ai e ke riso mea uma. O le ono sa I tele o ke riso. Na whatau nu uai mea uma I lunga o le satau. Mo oe, mo au. Hawa o ina I tātou. Hallelujah. Ia velo ono sai. Ma ono sai. Hallelujah. Whau ina. Hallelujah. Ngā wai ei tangata e totele. I le langi male mā lo le atua. E ala ia Yesu ke riso. Ele leile atua. Taluana ma ai apineru ia tavita. Ile mele na fai akoriata. Ele leila apineru ole tai auxili. He is the main commander. Sole. Wakei apineru vai akunga o umale ole filisquiam pe ia le unga mai ole mele.
Kalo mai ia le ulu. Lale ka vili le. Ile lima ma amene. Fai mai tala Saulo sale. Ingelu sau. Sekali ioi. Sekali ioi. Ole va ainga lea apineru na matuat fate iai. Saulo apineru ha Jonatana o ilato uma oe mua au. Mai lato oe tai au tau. Sole la ikiki ora kangaka ai faile le akar kangaka le ia koriaka. Te loina watuli e Saulo ia Tavita. Ole kangaka piko ikele le anga kala ia Saulo. Ngari ki pia se ulu umale. E ke malo lope aoki. Amene. Ole fao popo wale ilo e Saulo po fe alo le fao popo apineru. Ai sea wailoe apineru kilo apineru makau kia kangaka. E matautia. E faatanga e le atua. Leis tangata. Hallelujah ina ia manuia ia te oe. Ai faatanga e le atua ina ia sasama ia te oe. Se i tofo ai lo wolanga samali. Malo wolanga nga i le atua. Lele wa ayatu. Wa maha apineru faalonga tu mai Tavita lunga le mangwa. Apingelu. O se koa oi. Kai au ar ko inga kai au. Le tao le artup. Langa fangu vai le. Nga sau nga latu tanga tai fasioti no matai. Wa ke so wo ka fe. E. O fe la ka so le. Alale umai ka ngakala. Talale apin makale apineru le tse oia ole amabera. Oia ole tangata. Hallelujah. E tu I taftafa le tupu I taimi uma le tupu. Ala le wala au mai. Se toi. Oia le fainga ngala au nanga. Amen o makua ma. Hallelujah te loa oe taimi uma o le olanga o apineru. Hallelujah e fa palo I tala Tavita. A ole kele le oanga upu e kan fai fasioki kavika I ame le fina ngalo Saulo. Amen. O mea o mana fetultuli ai. Hallelujah Saulo Tavita. O apineru ale tangata tim tele mena. Feto ai apineru luar Samuelu. Hallelujah lom ta upelua. Fai upelua sfumuleonu. Watu mai apineru tala masani tato falongo I pea. Hallelujah. Walato apineru e tauma au na Tavita. Liliua e yoapo. Fai le mikiela waliet. Fape apingelu ele maua wabango sola loa. Mawalunga le maunga wo ye tu mai le upo masani tato vala awai apineru vala au ya yopo. E sanga ai ele pelu. La le winga o ye. Ai ele ma faina e kau fia ngai kanga ya uso. Ele faina e tau fia la au tau. E alete manawa e tu mai. O ia koe wala foi ai perpe. A ole ling sau ai sapel. Na sau manga sapel we ai ale koe wala we sanga ai el pelu. Olha songa faia. Hallelujah. Fa mai tala yo apo anga ele wala au mai. Po o fea la male mamao po le ale u me le aso. Kau ke faia pe kafe ale fa ua ka ko ke faia. Say eva ai. I will late. Hello? Hey. Apineru le na sawe faleanga ia Tavita le tele o taimi. Lele wata pena e toi fo ia Tavita. Lele wata pena e toi fo ia Tavita. Aisia fatanga ele atua apineru e fai mea leanga. Fai. Fasawai ona manatu. O amelanga uma fai ia Tavita. Faatanga ele atua apineru. Lele watu ili watu le atua. Tango ile loto apineru. Toi foi apineru ia Tavita. Leuta pena apineru alu ia Tavita. La halu ele lei mata marita ngata ole atua. Praise God. Ele lei le atua. Ele lei le atua. E ile aso te vai atua o saul tangata sa. Sa e fa sa e le fia iai.
Sana o lo tu te valu lo vai, valu lo visu, valu lo muriulu, hai tu ainga vaenga o lo tino e valu, i lo vita le tangata lua e bea tua savali mai. Wa whaatanga e lea tua e fo i mai. Amene, fo i mai male o a tele. O le fo i mai o apineru i a tāvita, o le ata manino o le tangata o fo i mai e talia ke riso, fai maali i ma whaola i le olanga. Ave lau pate e walu wa umalo na malosi wa umalo na poto wa umalo na atamai. Hallelujah. O ile langona pa i mai le foi. Mi ia le atu le foi atu apineru. Lau feiloa i matavita. Amene. Feiloa i matavita sau. Tau e toi. Toi foi, mea umana e whaia, whaftai le atua. Ua sosoani atu ilo mawhawhaulo, wainga e whaatanga e le atua, leisi tangata. Hallelujah, sasa oe. O mailan tala ia tāvita, le upo le atua ia tāvita. O te au maia so watali. E fau le fale le te mana o e fau moa. E fau e lo watali. E fai lo watali mo watali. E fai ya umona tama. Ale fa maoni pe anga sala peso na alu ya te au. O ke sa ile sasa tangata o e falongo ile sasa tangata. Amene. Amene. Ele leile atua. I taimi uma. Praise God. Se fai tau mai tato tusi muli lea. Mua le luar Samuel wana mtau pe fitu fai upa sulfa. Sul tolu mar sul fai tau mai sul tolu. Fai kaule Mike. Hallelujah. Leo kele. O ia lava na te whaia se whale molo uingoa. O te whaatuma wina fo ile no fo ali i olona malo e whaavavau. E whai au mona tama. E whai fōi o ia mo ua talii, a anga sala o ia o te ao ai atu ia te ia, ma le sasa a tangata, ma mata a tangata. O e whalongo mai, o te ao ai a te ia pe ase mai. I le sasa tangata. E whatanga e le atua le is tangata e sasa oi. Lea na whatanga e le atua Papelonia, e leo se mea te ia ua sao mai Papelonia, hallelujah, ile nu o le atua o Utah. Ele sao ia se malo ia Utah. Ai se a ua sao ai, ua whaatanga e le atua. Nebuchadnezzar au mai Utah. Susungu ilalo le malo, susungu ilalo le pa, susungu le farsa. Whalea o ngā mea uma, au mai e whaatawhea mai ia teutu. Na whaatanga e le atua Nebuchadnezzar e sasai. Na o ina wa atoa le fitu se fulu a tausanga e tusa o le fionga le atua na ave ia Yeremia. Pa mai Yeremia, tau te no nofo i le nu e se fitu se fulu tausanga. Hallelujah. Na atoa le fitu se fulu tausanga. Tango atu le atua i le taimi wa ia Persia le malo. Wa o le tamilo sanga o le tausinga o le malo, po le pulenga o le laulangi. Uma Papelonia, uma me tai o ia Persia, ai fitu se fulu lo tausanga. Fai mai le atua ia kuresa, wa autofia oe. Hallelujah. E pulea le lalolang. Ave ese le nu. Ave ese iutaia. O e faulo malu. O te whatonuina o e faulo malu lai lunga o lau pule. Malunga o lau taimi. Amene. Ave le pate evi ia le atua. Whatanga e le atua. Papelonia. Metai ma Persia. Hallelujah. Ina ia. Atama mai ai. Ina ia sasa, ina ia fai, ina ia whapena ona whapolonga i le nuu o le atua. A le taimi o ese ai lato te o ese ma le oa te lela i tisi se ona o ese foi ma le nuu i le lato ta whenga lo ainga. Le ainga o le whato tua le neiva enga. I le amatanga o le neima sina lo na tolu o le tausanga. Vi ia le li, e le whaingofia le savalinga. E le whaingofia le tātou savalinga. Aia. O whailoa ia te oe, hallelujah, pena o whātua te sau, e whamai le seto e laungu, te tau whaia e, le ua avata mo whaia tu wāta, i tai mai le nganga pa ia. Hallelujah, e whisoa soani mai mea, o mo whātua nganga pa ia, whisoa soani mai, mi ia le li,
e la unga so wa te ile mo mele e nofo polonga lau e whaatanga ele atua tangata e whaikala ia oe whaikala ia ke au e oso whai oe e oso whai tātou hale mana onga leo le atua ia whai oe ma whaamanuianga whai oe ma whaamanuianga tala Paulo ia Timoteo a o tusi mai Paulo ia Timoteo malana tusi whaamamai Timoteo Wato fia u ile nei whaiba. Ai ma ai oe. O au o le tangata whasaua. O au o le tangata whai. O au o le tangata so na whai le olanga. Ai na o whai ai lo ule malama. Na o whai ai lo ule iloa. Whape nā le olanga o Paulo. Wa fo i mai Paulo i le li. Whaatanga ele atua. Hallelujah, Paulo na te whaia mea le anga i le kalesia e pe on tato i loa. O ia o le tangata sa tau mu whai. I lona mai le ngā i le atua. Ia ave ese tangata ia whamai o Yesu Keriso o le tupu o Yesu Keriso o le ali. Sa le i loa e Paulo Yesu. Aya, praise God. Whaatanga e le atua Paulo. Ina ia whapea ona. Whai upu i le kalesia. Whasawa i le kalesia. Hallelujah. Whai i le kalesia. Whapenal whai o le tangata ia te oil nei masina ma le savalinga le nei vai aso. Te le tangata la whai upu fo ia te oil whai tala. Ni ia le ali. Ai mai se la lela e sa hauni e te alu. A mai lau se lau li masfuru. A fia le mea mai au. Se lau li masfuru. Hello? A e fia o tātou aia ina e fia maua lau se lau li masfuru. Fisiri a mai ava. Po le po fen me e fale a mai tatu se lau li masfuru. Ne e alu e sau whape e la whamai la ua wakul whai au. Iana e sau fwele e whai tala mai a te au. Amene. Ioe. Ia a whaftai. Avel pati. Tatou whaftai fo tatou mahaloa. Mea uma sa fuafua sa whaporokalame. Ia le fwoi la ua. La maua sau se lau lima. Ne i tei fwoi. Hallelujah. Wa e alatu ai oso mai si tangata. Abe tule laina. Tangata mua mai e mua. Wa fwoi ke aku. Esos. Ala hai fa solo kwa e me yak wa ka so koi fa o ma ko o vale fa pe na me tutup ba ai lau se lau lima se fulu e fa misa amene anga leile atua lau savalinga lau o fa tanga ele atua le stangata sau ya toi a tangata na e manuia yo folinga fa ale atua yo folinga fa keriso yo folinga fa kerisiano e vi i ai suafa o le atua he leile atua i taimi uma tamafa aftaila upul nei a fiafu o keriso Yesu lo tato wali ima lo tato faona hallelujah na yesaunia mea uma ya moia foi hallelujah le tala le lei tate oli mao ta fiafia hallelujah sao o iai lima o tangata hallelujah sao o iai lima aya wa nofo i le tu tamatau o le atu o lo nofo i le tu tamatau o le atu e le mavae lona matangofi o ilona aole o atele ma le o faulai awa o ia o le pule awa o mea uma ni ia le ali o le atali o le atali o le afine hallelujah o le tamafai a keriso hallelujah wa o ina o le nei tu aso hallelujah o le me telu yai e iai si taifta iai ma oi. E iai pete sau le lotu pea e te luafta iai. Hallelujah, ma fita, ma whainga tai sa u whatanga ele atua oi. Whatanga ele atua le istangata. Hallelujah. Whamai, o le nu fo i latou te no fo i latou te whaasala. Muli ane. O te wha umatia le nu. Amene. O ame uma fta iai mai tātou. Hallelujah. Tatou talia i le loto fia i luma o le atua. Hallelujah. Ni aleli. La sau taulanga na tapena i nei ia fiafi, tapena ma loto fia. Hallelujah. Praise God. Ta mai tatou pese. Say,
taulanga ala ufanau fa amanuia lo ainga ala ese sa ui mai ai le ile foa e mafainga taulanga fa amanuia le ainga o le fa totua ia le manuia le ia ainga te tasi mato te talo mo nei vai aso uli masau me uma le anga le o lau fi mato wana au fa amanuia o ona tina fa ima ba malima o le ekalesia au ona i au ona mato te talo ia onga le fana mga luenga le ekalesia ia lo wanga le fafo ma le fale haleluia family stasi wa sil nei mafta tato mala wa fio ile nei afiafi i unge umai lobi inga ona o Yesu sau le ala ile mana o lo toto au fai malanga tu le gales haleluia ona o Yesu ia la upo ia o sangata amen
Vai ngatai te mua mua mai te le